א מאן זאגט מיר פאריגע וואך ער האט חתונה געמאכט, ער האט חתונה געמאכט יעצט לג בעומר, חתונה געמאכט לג בעומר, און דער מענטש איז א self employed מענטש, ער האט א ביזנעס אבער נישט קיין ארבעטער וואס ארבעט פאר א וועידזש, ארבעט נישט פאר קיין וועידזש, ער ארבעט פאר א פאר זיך, ער מאכט געלט, און אזא מענטש self employed איז אמאל קומט אריין אסאך געלט אמאל ווייניגער, עס איז געווען צדיקים וואס האבן געהאלטן ס'איז גוט צו גיין אין ביזנעס, נאר פאר דעם אפילו אפילו דו וועסט נישט מאכן אזוי סאך געלט, מער ווי א דזשאב, אבער ווען א מענטש איז אליינס אין ביזנעס זעט ער מער דעם יד השם, ווייל ס'פארט א וועידזש יעדע וואך, פארט עס. א מענטש איז אליינס אין ביזנעס זעט ער ווען ס'איז באשערט און מתפלל געט א קום אריין שפע, נישט, ער זעט דעם אייבערשטן, ער איז תלוי אין אייבערשטן, ער שטייט ווי זיי האבן צדיקים געזאגט. מילא דער ארימאן פון ווי האט פרנסה, פארשטיי איך דיך, פארשטייט זיך צופרי האט וואס צו געבן צו עסן פאר קינדער, זאגט רבונו של עולם געב מיר עפעס שפע, געב מיר עפעס ברויט פאר די קינדערלעך, און דער אייבערשטער שיקט אים עפעס אונטער, ווייס איך ווי האט פרנסה, אבער די עשירים שטייען אויף רואיג און ער דארף נישט זארגן, ער דאווענט נישט, ווי האט ער פרנסה? ווייס איך נאר וואס דער רחמן על כל מעש, דער אייבערשטער רחמנות אויף יעדן, דער אייבערשטער רחמנות אפילו אויף די עשירים, אזא ווארט דא פון איינעם צדיקים, איינע פון די שארפע אמונה ווערטער, אזוי דארף מען לעבן. שפע געבט דער אייבערשטער, פותח ידך די ספרדים האבן פותח ידך, עפענען זיי אויף די האנט אזוי ווי איינער בעט זיך ביי א פותח ידך, אזוי ווי איינער עפענט אויף רבונו של עולם גיס אריין, גיס אריין, ס'איז א ממחיש זיין די אמונה, האב איך געהערט ר' מרדכי שרעבי, דער ראש ישיבה פון נהר שלום געווען ראש געווען ראש המקובלים פאריגן דור, האט ער געזאגט מען זאל גוט צומאכן די הענט, עס זאל נישט זיין קיין לאך, ס'זאל זיין זיין גע seal ט ביידע הענט, ס'זאל נישט ארויסרינען, עס הייסט אזוי געגלייבט אז מיט פותח ידך דער אייבערשטער גיסט דיר אריין שפע, האלט די הענט, אבער זע ס'זאל נישט זיין קיין לעכעריגע קאפ, זע ס'זאל זיין גוט פאר גוט פארמאכט די הענט, אזוי האט ער אנגעזאגט זיינע תלמידים, געהאט א מנין אין הר שלום מקובלים מכוונים, אז מ'זאל זיין געמאן אזוי יא, האט חס ח חס מאכט לג בעומר. און ס'איז געווען א שווערע ווינטער, כ'האב נישט געמאכט דעם ווינטער אזויפיל געלט, ס'מאכט זיך, נישט געמאכט, כ'האב נישט געהאט, דעם ווינטער איז נישט אריינגעקומען עפעס געלט, זאגט ער ס'איז געקומען שוין פאר פסח, מיין זון דער חתן זאגט מיר טאטי, אז דו האסט קיין געלט וועל איך גיין נאך געלט. זאג איך, שעפעלע, ברוך השם איך האב פרנסה, איך בין נישט קיין ארעמאן, עס איז ביזנעס גייט אזוי, עס איז אמאל צייטן אזוי צייטן אזוי, איך ברוך השם איך שטיי נישט אין א מצב זאלסט וויסן איך גיי נאך געלט, עס איז געווען אזוי נענטער פאר פסח מיט מיין זון, טאטי, ס'איז לג בעומר די חתונה, איך מוז האבן מיין דזשי ענד דזשי, מיינע מיין בעקיטשעס, רעזשוואלקעס, מיין שטריימל, מוז איך האבן פאר פסח, אז נישט וועל איך צוגיין אזוי, איך גיי נאך, איך גיי שאפן געלט, זאגט ער, מיין זון צוזאמגעשטעלט צוואנציג אלפים, נישט קיין באטע, צוואנציג אלפים. האט מיר געגעבן א שטאך, איך דארף צוקומען צו מענטשן, שוין. די וואך פון די חתונה, די וואך פון די חתונה איז מיר אריינגעקומען זיבעציג אלפים, וויפיל איך האב נישט געמאכט אין די לעצטע פאר חדשים אריינגעקומען אין איין וואך, זיבעציג אלפים, א טאג נאך די חתונה האב איך נאך געדארפט גיין אויפ pick ן פון 21 אלפים, די וואך סך הכל אריינגעקומען זיבעציג אלפים. און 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 איך האב געטראכט צו מיר, רבונו של עולם, וואס האב איך מיך געזארגט? איך האב מיך נישט געזארגט, מיין זון האט זיך געזארגט. איך האב געהאט איין נחמה, איך האב געטראכט צו מיר, קען זיין דער רבונו של עולם האט געוואלט ווייזן, איך געב דיר די געלט, און דו זיי נישט אזוי בגדול'דיג, יא, מען האט געדארפט גיין נאך געלט פאר דאס, מוזט נישט האבן דעם זיך קלאפן אין בייך, ווייל חתונה געמאכט האט נישט געדארפט צוזאמשטעלן. אדער קען זיין, דאס האט ער מיר געזאגט, איך האב נישט געקענט זאגן אנדערש אויך, האסט געדארפט האבן גענוג אמונה אריינצובאקן דיין קינד, נאר האב איך נישט געוואלט, זאגט ער, איך האב נישט געוואלט שלאגן מיט מיין זון, ביסט נערוועז, גיי נאך געלט, פיין, ס'איז מיר געווען א פעטשל, אבער דער רבונו של עולם, איז א קשיא וואס מענטשן פרעגן, פארוואס העלפט דער אייבערשטער די לעצטע מינוט, פארוואס האט דער אייבערשטער נישט געקענט שיקן די זיבעציג אלפים פאר דריי חדשים צוריק, פאר פיר חדשים צוריק, ס'איז דאך אין ביזנעס, איז דאך אין ביזנעס, קען דאך אלץ אריינקומען אזוי און אזוי. האב איך נאכגעזאגט א ווארט איך האב געהערט פון רבי יוסף מרדכי וואגשאהל, איך האב עס שוין נאכגעזאגט לעצטענס, ער האט עס געזאגט, איך ווייס נישט וועם ער זאגט עס נאך, צו ס'איז א אייגענס ער האט עס געזאגט, אז מענטשן פרעגן וואס העלפט דער אייבערשטער די לעצטע מינוט, דער אייבערשטער העלפט נישט די לעצטע מינוט, דער אייבערשטער העלפט די ערשטע מינוט וואס דו האסט פארלאזט אינגאנצן נאר אויף אים, און ווען געשעט עס? ווען דו זעסט שוין כולי כל הקיצין. היינט פארלאזט דיך אינגאנצן אויף אים. אדער קען זיין דער אייבערשטער וויל פון צער האגרא. אייבערשטער וויל דיך געבן די זכות, די זכות פון אמונה, ס'איז בר אילן בשביו. וואס זאגט אין אקדמות? ס'איז בר אילן בשביו, דאס גייט ווייזן משיח וועט קומען און ווייזן זה השם קיווינו לו. ער איז דער גאט וואס אונז האמיר געווען אין אונזער גרעסטע pain האבן אונז געהאפט צום אייבערשטער אין אוישוויץ, און אין אין גירוש שפאניע, יעדער אין זיין מצב, און אין מעמאריעל, און אין מעמאריעל האספיטל, און אין אין און אין קאלאמביע, ווי מען איז, דארט איז די בארג, צו דעם גאט האב איך געהאפט, דאס גייט מיט משיח וועט קומען, צו דעם גאט האב איך געהאפט. Four more 845 351 0151.